hello les amis, كي دايرين لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. اليوم كنتلاقاو فيديو جديده في القناه ديالي، اون فيديو في ان تو نوفو ريجستر. عمري ما درت لكم هاد لي فيديو وفي لي ريزوليوشن ديال 2021 قررت انني نفتح ان نوفو كونتوني ولا نزيد نبارطاج معكم دي تروك que j'aime et qui me passionnent. Donc aujourd'hui غنتلاقاو pour le tout premier haul décoration de ma chaîne. كنت فاش كندير هكايا د لا ديكو ولا فاش كنشري د لا ديكو كنبارطاجي معكم داكشي sur des vlogs, mais jamais comme du contenu 100% décoration. Inch'Allah, ce sera une nouvelle thématique qu'on va aborder ensemble la chaîne tout au long de l'année. J'espère que ça va vous plaire. Qui me chauffe la chaîne de vlog, on va déménager. Donc, on fera quelques jours pour le grand déménagement. Et bien sûr, on refait toute la déco de l'appart. Et forcément, on a comme Arfini, depuis longtemps. Il est sur Instagram qui a publié un hamar. Et là, la décoration. Je pense que je tiens ça de ma mère et de mon père. Maman, elle a la décoration. Donc, je pense que je tiens un peu ça d'eux. Et je suis pas une professionnelle, je ne m'y connais pas beaucoup. Mais au moins, c'est quelque chose qui me passionne. C'est une famille de temps, parce que quand je scroll sur Pinterest, quand je fais la déco, quand je fais les nouvelles tendances, etc. Donc voilà, je vais partager avec vous les petites astuces déco d'Yali, je vais partager avec vous les achats d'Yali déco spécial maison et on a en fait toute l'aventure de le déménagement ou de la redécoration, si on peut dire ça, de la nouvelle maison, parce que j'ai بدلنا كل شيء، بدلنا الكنابي، بدلنا les lits، بدلنا la déco تقريبا de A à Z. Donc aujourd'hui on se retrouve pour un haul déco H&M Home. C'est la première fois, aïe aïe aïe، عندي واحد الكرتونه قداش. سي لا بروميير فوا اللي غادي نكوموندي من عند H&M Home. بزاف الناس كانوا كنشوفهم سور يوتيوب، كاين عندهم دي شين يوتيوب كيشكروا بزاف H&M ديكو. دونك قلت علاش انا ما نكومونديش وما نتيستيش لي زارتيكل دو H&M sachant que vraiment لقيت عندهم دي بيبيت. دونك سي بارتي بركه من الهضره وندوزو ديريكتومون لو اول نوريكم شنو خديت. الوغ لي زارتيكل يلاه كنحل فيهم. دونك اون فا لي ديكوفرير انصامبل اون لايف et غنقول لكم شنو هو لافي ديالي. Et à chaque fois, on va les prix affichés à l'écran. Donc, ou là, quand on dit déjà, on va les prix. Là, tu vois qu'il y a la facture. هايدي كاينه لا فاكتور. دونك غادي نعطيكم لي بري هنايا اورالمون. دونك اول حاجه خديتها هي هاد لا سكولبتور في لا نوفيل ميزون، في لو نوفيل ابارت. بغيت نبدل توتالمون لا ديكوراسيون، توجور ريستي دون لي بلون دوري اي نوار. néanmoins بغيت تكون لا ديكو بلوز épurée, plus chic et moins contemporaine. داكشي علاش وتكون اوسي بلو مينيماليست. دونك داكشي علاش اتجهت vers des matières un peu nature etc. et خديت هاد لو بوجوار en céramique. donc كدار فيه une bougie هنايا هكا كتجي طويله، ولا تقدروا تحطوا غير بحال هكا en tant que vase. franchement j'aime beaucoup, je trouve qu'il est trop beau. donc هذا il a coûté exactement، انا غادي نقول لكم دار دقيقه كيبان سي de la très bonne qualité. كانت toute une collection هكا en céramique un peu mais كانت rupture de stock. دابا فريمون عجبني ندخل نشوف H&M واش ردوهم en stock les vases et tout. mais هذا il a coûté alors bougeoir en céramique. ما دايرينش le prix، ما دايرينش le prix. facture sans prix. ok. Ah, ça c'était bonjour Noël, nous sommes heureux que vous partagez notre passion pour la mode, la qualité, nanana. Bon bah la faction m'a fait le prix, donc je vais vous mettre le prix à l'écran. Mais je pense qu'il n'a pas coûté très cher, mais vraiment zoué la qualité de l'ograzela et j'aime beaucoup. Alors, nous avons le deuxième article. Alors le deuxième article, je pense que c'est un coussin. Marquez les canapés le beige. Regardez تشوفوا Inch'Allah les vlogs du déménagement. D'ailleurs, je vous invite vraiment à aller nous suivre sur la chaîne de vlog. Mais sinon, au lieu de le canapé de sectionnel en noir فاتدار وغادي ندير deux canapés beige et خديت des coussins. Donc هذا الكوسان الاولاني كيفاش داير غادي نحلو ensemble. On va découvrir la qualité. La literie ديال H&M Home شكروها ليا بزاف داكشي باش خديت pas mal de trucs de literie. Voilà, donc c'est un grand coussin بحال هكا très chic. هانتوما شفتو il est bimatière, fait un genre de champagne et un beige, très joli. donc هذا non plus ما دايرينليش le prix. هذا je pense qu'il a coûté $29 ou un truc بحال هكا. غنخلي لكم le prix. mais il est vraiment trop beau. j'aime beaucoup la qualité et le tissu zel, vraiment zel. هنا عندي une parure de lit, donc duvet cover set ensemble housse de couette. donc في l'appartement جديد on a changé aussi le lit. خديت une tête de lit في البيج et خديت un lit plus grand king size. et du coup بقى خاصني نعاود toute la literie. راكم عارفين باش كتبدلوا لا طاي ديال الفراش حتى حاجه ما كتبقى تجيكم كاع داكشي اللي كتكونوا شريتو malheureusement كيضيع.
داكشي علاش كان خاصني نعاود نشري لا ليتري من جديد. اي قلت هاد المره فيك انا انفيستي في ان بون لي ان تري بون ماتلا باسكو الناس اللي متبعين عاوتاني مهدي كان عنده دي بروبليم دو سومي قلت في اوسي انفيستير في دو لا ليتري تكون لا بون كاليتي كوم سا نرتاحوا فريمون يكون ان بون سومي اكسيتيرا. داكشي باش جي ديسيدي دانفيستير دون لا ليتري اتش ام هوم اللي بزاف الناس كانوا كيشكروا. انا جو ريغارد بوكو دو فيديو ديكو اكسيتيرا اي بار مال دو ديكوراتور كانوا كيشكروا لا ليتري ديال اتش ام هوم. دونك جو فو مونطري هادي كيفاش جايه. دونك سي ان توب بيج بقيت ديما في هاد لي طون هكايا ناتوريل باسكو جي انفي فريمون دو كولور مينيماليست كي ابيز لام اي دو كو سي اون كوتون 100% كوتون هكايا بيج تقريبا بحال دو لان شويه vraiment très joli. Un set, fil couverture, housse de couette, drap plat et je pense que c'est les oreillers. هنا c'est quoi هادشي نشوفو. Ah, ça c'est une bougie. Khadij, une jolie petite bougie. Donc, j'adore les bougies. C'est le Rich Mahogany. Oh my god, ça sent trop bon. انا صراحه هادي خديتها بلوس بوغ المنظر لحقاش عجبتني المنظر ديالها كانت سولدي كانت فريمون با شير. جو بونس راه كتبان لكم الي ترو ميمي مي الريحه ديالها هادي سوا غنحطها في الصالون جوغ حدا هذا تصورو هكا ايتو صافي في الحمام. والله ريحتها غزاله. جي بري un tapis. Alors, عندي واحد التصور l'entrée parce que j'ai une belle entrée في l'appartement. genre كندخلو كاينه une entrée كاينه la cuisine à côté et راه شفتو دايوغ تكونوا شفتو le house tour في la chaîne de vlog. Il dit que l'entrée ديالي بغيت ندير واحد une jolie console avec un joli miroir et un tapis un peu style ethnique un peu bohème. Et داكشي علاش خديت هاد le panier هاد le tapis en osier. je pense c'est de l'osier هذا. غادي نحلو لكم واخا جو بونس با الصراحه واش يبان حيت راه بان لي شي شويه كبير. Je croyais qu'il était beaucoup plus petit que ça donc c'est un tapis rond. ويلي واعر هانتوما شفتو كيفاش داير. توت لي مانيير غادي نخلي لكم لا فوتو ديالو من ناري شحال واعر. واو il est canon. j'aime trop. واعر بزاف. Et sinon, le dernier article qui est de H&M Home, vraiment la commande, c'était une commande test. Il laisse comme d'ailleurs la vidéo de la déco, etc. Le haul déco. N'hésitez pas à me le dire en commentaire parce que maintenant j'ai des commandes. Une commande bouclaire, une commande Urban Outfitters. Pas mal de trucs de déco pour la maison. Donc, il a canage comme n'hésitez pas à me le dire en commentaire, dites-les comme des hauls. Mais sinon, le dernier article de H&M, c'est un couvre-lit. Donc خديت une couette mais بغيت ندير un couvre-lit من الفوق pour ajouter باش يجي زوين tout simplement ما تبقاش بان هكاك هي لا كويت بوحديتها. donc le couvre-lit هذا كيفاش داير toujours dans les tons taupe. نقرب لكم تشوفوا لي ديتاي ديالو شفتوا كيفاش داير. Voilà. D'ailleurs, شوفوني اختاريت بزاف البيج etc. parce que في le nouvel appart, في la chambre à coucher, on va faire installer inchallah du papier peint. Donc j'ai pris un très beau papier peint, les tons un peu tropical etc. beige, gris, un peu jaune, vraiment magnifique. غادي تشوفوا inchallah تشوفوا كاع l'installation ديالو في les vlogs. Mais sinon voilà, داكشي علاش غتشوفوني بزاف في le beige, les couleurs neutres, naturelles et tout. ونيت باش ما يطلعوش ليا في الراس. Voilà, donc هذا le couvre-lit et في البيت ان شاء الله الا بغيت هكا je vais ajouter un peu de couleur, je vais ajouter du vert ولا du rose ولا du bleu ولا غنبقى غير في les accessoires في les coussins et tout. اما الباك يبقى هو هذاك. لا تيت دو لي جو لي aussi pris في البيج وفيها واحد فيها دي بوردور دوري. دونك اون فا ريستي في هاد لي طون هادو. دابا شنو باقي خاصني نشري؟ باقي خاصني نشري تلفازه بوغ لا شامبر ا كوشي. باقي خاصني نشري كاع لو دريسينغ باسكو في الناس اللي شافوا لو هاوس تور كاينه une pièce d'Yali, elle dit que ce sera la pièce closet. J'ai toujours rêvé d'avoir mon propre dressing. Mes parents quand même un dressing et tout. Moi انا كنت صغيره ديك الساعه j'avais pas beaucoup de الحوايج et tout et ديما كنت كنشوف les dressings وكنبقى هكاك émerveillée. Du coup enfin j'ai décidé de passer le cap et de créer le dressing ديال الاحلام ديالي. mais inchallah ça sera pas pour maintenant, ça sera je pense le mois prochain غادي نبداو نقادو في le dressing parce que dès que c'est un projet à part بالبودجي ديالو à part بكلشي ديالو à part. mais je pense que في مارس ولا fin mars المهم قبل من رمضان ان شاء الله نديروه. et
du coup voilà, en principe راني خديت كلشي باغي غير خصوني quelques petites plantes pour égayer la maison et tout, mais sinon والله الا ما كتبش عليكم que je suis très ravie de déménager. C'est un cap pour nous انا لا مهدي, c'est une très bonne décision qu'on a prise et j'espère que le nouvel appart يدخل علينا بالصحة والهنا ولا positivité و good vibes et tout. Donc voilà, قولوا لي كيفاش جاوكم les articles اللي خديت من H&M Home. et انايا بصراحه je suis très satisfaite. زعما لو كود كور ديالي كان هو هذا. في الاول ما زعمتش ناخذ plusieurs articles, قلت ناخذ هكايا دي petits articles pour tester, واخا زعما راه ça coûtait quand même assez cher. انا ما خلصت شي $300 ولا $350 un truc بحال هكا, زعما c'était pas donné. Néanmoins, c'est de beaux articles qui prennent pendant longtemps et c'est des investissements. Donc voilà les amis, هاتي لي كان la vidéo كانت قصيرة. J'espère انها تكون عجبتكم, تكونوا دوزو حتى زوينة. انا vraiment je suis très excitée de commencer à faire la nouvelle thématique sur ma chaîne parce que je pense que j'ai quand même beaucoup de conseils à partager. et bon انا كيما قلت لكم عاوتاني je suis pas une professionnelle, ما عمري ما قريت الديزاين, ما عمري ما قريت لا ديكو. néanmoins je m'y intéresse beaucoup, كنقرا كتوبة, كنشوف بزاف تاع لي زيميسيون, كنقرا des articles ديما إنت. et Inch'Allah, je vais vous partager plein d'astuces et la kiffage. Bon, vous allez voir, je ne vais pas vous spoiler sur le contenu les radigi, mais Inch'Allah, on va commencer à faire des vidéos dans ce sens-là, des vidéos organisation. Il y a aussi un projet, c'est le pantry, le garde-manger. غادي نسرعوا ان شاء الله سيدي ربي الا كتبها عليا. مي سينو فوالا بركه من الهضره, انا كنت موحشاكم لا فيغيتي سي لونطون كو جي با فيلمي. اي جيسبر انه هاد لا فيديو تكون عجبتكم. شجعوني باللايكات ديالكم, لايك شاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش. et si vous connaissez des personnes de votre entourage اللي كيعجبهم هاد النوع هذا ديال لو كونتوني, n'hésitez surtout pas à le partager avec eux. et du coup là je vous fais des bisous, نتلاقاو très prochainement sur la vidéo جديده هنا القناه. وما تنساوش لا chaîne de vlog, c'est le Sharko, c'est l'autre fois je fais les vlogs déménagement. Allez, bisous les amis.